Masa orang-orang bilang gue gila? Nyak babe gue juga yang kayak begitu. Tapi lu nggak kan, Ken? Ya, Bang. Anak kita. Mak, mak. Bang Mamat udah pulang dari rumah sakit. Katanya Bang Mamat sakit gila. Apa bener, Mak? Mana Mak tahu. Itu kan cuma omongan orang aja. Kalau memang bener sih Bang Mamat sakit gila, ya Mak juga prihatin.